ሰላም ለእናንተ ይሁን ውድ ቤተሰቦቼ፣ እንደምን ዋላችሁ፣ እንደምን ቆያችሁ? ሁሉ ሰላም፣ ሁሉ መልካም። ፈጣሪ ስም የተመሰገነ ይሁን። እኔ ጋር ሁሉም ሰላም ነው፣ ሁሉ መልካም ነው። ጌታ ስም ይባረክ። አላችሁ ውዶቼ፣ አላችሁ አለው። ፈጣሪ ይመስገን እያልኩ ዛሬ መጥቼ ያለው የመጣው ይዤ የመጣሁት ቪዲዮ የማ ነው። ከዚህ በፊት ሰርቼም አላቅም፣ ቪዲዮ ሰርቼም የእሱ አላቅም። ዛሬ እንግዲህ በአጋጣሚ በሱ መስመር ገብቼ ነው የሰማሁት። እነ ወንድማችን ይልሎ ከዚህ በፊት የሳሚ ቤት ገብቼ ያለው አንድ ቪዲዮ ሰርቼ ያለው ከየሺ ጋር እና ሁለተኛ ደግሞ አሁን ወደ ኢሊሎ ቤት ዛሬ ገብቼ ያለው አይቼ ይህንን ምክር ሰምቼ ያለው። እኔ የሰማሁት ምክር ምንድን ነው? ሰው መጀመሪያ እግዚአብሔር እኛ ስንወልድ መጀመሪያ ጎሳ ዘር መንዘር ይዘን አይደለንም የተወለድ ነው። ከእናታችን ማህፀን ስንወጣ ማለት ነው ጎሳ ዘር ምናምን ተብለን ተጠርተን አይደለም። ማንም በራቁት ነው የተወለደ አይደለም። እግዚአብሔር ቃል እሱን አይለይም። ይሄ የእከሌ ዘር ነው፣ ይሄ የእከሌ ጎሳ ነው፣ ይሄ እንደዚህ የሚባል ነገር በእግዚአብሔር ዘንድ ይሄ አይሰራም። መጀመሪያ ይህንን ማወቅ አለባችሁ። እና ሁለተኛ ይህንን ነገር ለማውራት እናንተ ስትፈልጉ በሰው ላይ እንደዚህ ለማውራት ስትፈልጉ ራሳችሁ እኔ ማን ነኝ? እኔ ምንድን ነኝ? ይሄ ማለት ምን ማለት ነው? መማር ምን ማለት ነው ብላችሁ የራሳችሁን መጠየቅ አለባችሁ። ካወቃችሁ እሰይ፣ ካላወቃችሁ ወደ ጓደኞቹ ጋር ወደ ቤተሰቦቹ ጋር ጠጋ ብላችሁ ይሄ ማለት ምን ማለት ነው ብላችሁ ጠይቁ። ሳትጠይቁ ዝም ብላችሁ እከሌ እከሌ ነው፣ እከሌ እከሌ ጎሳ ነው፣ እከሌ እከሌ ዘር ነው፣ እከሌ እከሌ እያላችሁ ራሳችሁን ለምን ታደክማላችሁ? ምን አደርጋችኋል? ምናልባት እኔም በውስጥ እስካሁን አንቺም እሱን ሆነሽ ነው እያላችሁ ናችሁ። I don't care ቢሆንም ባይሆንም it's okay። ለምን ፍቺው ምን እንደሆነ ስላወቅኩ አሁን ስላየው ስለተማርኩ በጣም ደስ ብሎኝ ነው የገባሁት ማለት ነው። ከዚህ በፊት የእውነት እኔም አላውቅም ነበር፣ ግን ዛሬ በአጋጣሚ የወንድማችን ኢሊሎ ቤት ገባውና በሱ መስመር ገብቼ ይህንን ሰምቼ ነው መጣሁ ማለት ነው። ይሄ ምንድን ነው ካላችሁ አሁን በዚህ ሰዓት social media ላይ ወዲህ ወዲህ እየተንቀሳቀሰ ያለ ምንድን ነው? ዘር ጎሳ ይዛችሁ እየሮጣችሁ ነው። ምን አረጋችኋል? ምን አረጋችኋል? መጀመሪያ ስንወለድ ማንም በራቁት ነው የተወለድ ነው። የእከሌ ዘር፣ የእከሌ ጎሳ፣ የእከሌ እንትን፣ የእከሌ ምናምንትስ ተብለን አይደለም። ማንም በራቁት ነው። ጎቃ ጎጠቡሾ አይለም ምናምንትስም ምናምንትስም በራቁት ነው። 4 ነጥብ። ምንድን ነው ይሄ ማለት? አይለ ማለት ከዚህ በፊት የአባቶቻችን አባት እነሱ ከዚህ በፊት የየራሳቸው ቤት ሚሰራው አጋዦቹን እቤት አስቀምጦ እዛው ያቆያሉ። እነሱን እያገዘ ያ ቤት ውስጥ እያገዘ ይኖራል። ያ ሰውየው ለምን ምስኪን ስለሆነ ድሃ ስለሆነ ሰርቶ ራሱን ለመለወጥ ስለፈለገ አንገቱን ደፍቶ እየሰራ ያ ሰውየው ቤት ውስጥ ይቆያል። ይሄ ሰውየው ማለት ነው። ስራ ከሰራም በኋላ ብር አግኝቶ ራሱን ለውጦ ከዛ ቤት ይወጣል። ያ በሰው ውስጥ በሰው ጓዳ ውስጥ ገብቶ የሚሰራ ሰው ሁሉ ታዲያ አይሌ ነው። Ayllee ማለት ለሱ ያው ሁሉም ነገር ይለወጣል። እናንተ ከሰራችሁ ከደክማችሁ ሳትደክሙ ከሰራችሁ ትለወጣላችሁ። አሁን ለምሳሌ እኔ እዚህ ጋር ማንም የለም። ኢትዮጵያ ውስጥ ቤተሰቦችን፣ ባለቤትን፣ ልጆችን ትቼ የሰው ሀገር መጥቼ በሰው ጓዳ ውስጥ እንዲህ ደፋ ቀና እያልኩ እየሰራው ብር አገኛለሁ። ያ ብር ያገኘውን ብር ደግሞ ጠረቅሜ አንድ ነገር አደርጋለሁ፣ እለወጣለሁ። ተለውጬ ደግሞ ሄዳለሁ ኢትዮጵያ። እዚህ ጋር አልቆይም፣ እንደ ባርነት አልቆይም። ታውቃላችሁ ሀ"i hagaa beni asay issi uraa hiyyeesidaagaa basoo xeesi ehidi bason mizidi ushshidi wottidi hegaa woygi aylliyaa goosona. Ba sa'ay kiyanaashin asasoo gelidi oottidi baayyo xaqqamettiya ubbaykka ayllee. ሰው እንደዛ ከሆነ hashshu gidenne basaa kessanaassa gidenne aylletiyogee. Oottidi laamettidi basaa kessanaassa gidenne bana laammanaassa beetesebiya laammanaassa gidenne aylletiyogee. Aylle giyogee basay kiyanaashin asason hokkidi diyagaa. Ba sa'ay kiyanaashin legiziyo. Ereetii? Hegaappe attin intte iita sunttaa issi iita sunttaa oyqqada yuushshi xamaxami ehidi aylle giyogaa issi iita sunttata intte aymiruwan hay leemisuwassi iitabadan xeellidi ekki yiideta. Ekelentta sheeshsha tuy hegee laafa ekelentta sheeshsha hiqqa yaanta sheeshsha giido ubbay ha'i pisirkki gi Xoossay giziyanne wodiya ehi aatti yeggidi ha'i salo kiyidi beni kaaraara paalliya ubbaa qa Xoossay ziqqi oottidi hegaa kushiya xeelissees. ለሁሉም እኮ ጊዜ አለ፣ ይለወጣል። Asa son ba sa'ay kiyanaashin hokkidi oottiya ubbaa intte aylle giikko issay ምናልባት nenkka a gida uttada hanaasa garssa harggiyaageetikka daana danddayees. Gidin gidennan xayinkka aybakka malatenna. Gujjiyoobikka deenna, qannasiyoobikka deenna. ግን intte haasayiiddi eridi qoppidi intte eriyoogaa gidikko erite, erennaagaa gidikko eriya asaakko shiiqidi i hagee woygiyoogee giidi tamaarite. Hagaa social media kiyidi hiqqa sheeshsha, onakki sheeshsha, wekele sheeshsha, hiqqa sheeshsha giidi issi laafa sunttadan intte xeelliiddi deeta. No hegaadaana gidenna. Hegaadan qoppoppite. Tamaari tamaaribeennaba kiyoppite. Xeelliiddi xeellennaba kiyoppite. Qoppiya aymiroy diishin qoppi erennaba kiyoppite. በቃ aylle giyogee beni asan doommidi hanno gakkanawukka aylle giyogee ba sa'ay kiyanaashin asa son hokki oottidi laamettiyagaa. በቃ hara bichchee baa. Ba sa'ay kiyanaashin. Ba sa'ay kiyanaashin asa son hokkidi oottidi sa'ay kiyiyode keettaappe kiyiigiyagaa. በቃ hara turggumee aybinne baa. Iitabadan xeelloppite. እና hagee na'ay daro timirttiya ililoy tamaarissiyogaa be'aas. Inna siyaas. Taayyo daruwa inttena intteniyakko sissiyakko wozanay ixxenna. Izaaway aylliyaa geetettees. ለምሳሌ taani ta son qaxarara ootissiyoogee likke wolayttattuwan aylliyaa geetettees። ባሪያ woykko በእንግሊዝኛ ኔግሮ ይባላል። ኔግሮ giyoogee like he izaawayyo miishshi baynna gishshawu, aqotay baynna gishshawu, he izaaway aqotaa demmana gakkanaadan woykko he saatiyan he wodiyan gidikko aqotay he izaawayyo deennaatton oottidi he haariyaagaayyo ootissiiddi wottiiggiyo asaa, he izaawayyo oottiiddi de'iya asaa። ግን ha'i wodiyan አንደኛ ዴሞክራሲ ደስ በቃ ዴሞክራሲያ giyoogee higgiyan. Ubbakka issi ogiyan xeelliyo. Issi biittay tadaaderettiyo higgiya ekkonno asay issoy issuwa haarana danddayenna, fiqaadiyappe wucciyan issoy issuwa azzi ootissana danddayenna. He saatiyan beni nu soo aawaa aawatu wodiyan issoy issuwa ehiidi keettaa koliri eraasu, haraagaa keettaa wolqqaa guuxxiraagaa keettaa koliri ehiidi ba son wottidi ba son oottanaatton oottiis. Naatoo ta giyogee ha"i hegaa oottiya asi ooni diyay? Ha"i ay asinne ta suriya quxarssiya gixxu giidi asay oonne bana danddayanawu woxxeesippe attin asa son oottada daana geenna. Itoophiya giddon huuphiya moogada yaatada asa son de'iya keettaa laafiyabay diyo keettaa ginaa kolada asa son daana geenna. He hinni he bullachcha keettan hinnikka uttada oottada laamettada oottada daana ta naata dichchana geesippe attin hagee beniba, beni asaaba. Hagaa xeelloppite, hagaa xeelloppite naatoo saroy inttiyo gido sa'ay qammiichchiis tana xiskkissees. Inna daro timirttiya tuma ekkaas hagaappe tanadan timirttiya ekkidaageeti oonee? Inna kase tankka tuma erikke shin hagan ha'i taani hagaa na'aappe tuma daro timirttiya ekkaas. Inna ililoo saluwa sa'aa medhdhida Xoossay nena anjjo, ጀግና ነህ፣ አንበሳ ነህ፣ ትልቅ ነህ። Tuma giyoobi baawa. በጣም ብዙ lo"o zoriya lo"o timirttiya immidoogaassi keehippe galatays. Naatoo tanadan timirttiya ekkida ubbaykka ilila gelidi ጀግና ነህ ጀግና ነህ እያላችሁ ጻፉልኝ። መልካም ምሽት ይሁንላችሁ። መልካም እንቅልፍ ይሁንላችሁ።